amashumi anesithathu apho thethwa khona ezindaba amente izike amashumi anesine ngawudweba nje lona bantakwethu ngenxa yamehlo bawo baxolele kuba abayazi into abayenzayo. Inkosi le isikelele lizwi ithamsanisiwo nangona phakathi. Amen. Thawuthi apho bavuma khona besibeke nto abayenzayo. Thetha nyana kaThixo, thetha amazwi angenawuthethwa, amazwi la angenawuthethwa ngumntu wehlabathi. Khamente amazwi la angenawuthethwa ngumntu weliphakathi. Athi bawo baxolele kuba abayazi into abayenzayo. Endleleni eGolgotha ulifumene imivumba. Khamente yakothi nangoku sivuka kuhle. Khamente baye bemgxeka, bemthufela, benze yonke le nto. Yiloo nto sithi anawuthethwa ngumntu weliphakathi. Thetha ngokuxolelaniso. Ubawo baxolele kuba abakwazi abakwenzayo. Thetha uxolo. Khamente uthethelela izihelegu. Khamente uthetha ebomvu unyana kaThixo. Khamente wethu uthi kodwa baxolele babo. Uyazi Yesu apheya khona. Khamente wathetha elilizwi layintshontshe layinjeshini. Khamente yawethu kwabanye abantu ngoba abanye abantu bebesizihelegu, abanye abantu emanxebanxeba nje babakho apho. Kodwa uYesu uthethe ilizwi eliyinqaba uthi nabo bawo baxolele. Uthetha noyise. Unjalo umntu onethemba. Uyazi apheya khona. Khamente uyazi apheya khona. Uthi bawo ngoba abayazi into abayenzayo, babengayazi ukuba izithixo zezulu zijovwe ligazi ngenxa yenkohlakalo yabantu. Uthi bawo baxolele kuba abayazi into abayenzayo. Latsho ilizwi layintshontshe, latsho ilizwi layinjeshini kwabanye abantu ngokonapha emnqamlezweni. Khamente yakothi bawo baxolele kuba abayazi. Nabantu balapha emhlabeni bawo, nabantu balapha emhlabeni ndizele ezo zinto. Utsho njalo uYesu uthi ndizele bona, ndingcame ubomi bam ndamncamela bona. Ukuthi incwadi yeBhayibhile kumnyama, ngelo xesha kwakumnyama. Iinkukhu ziqhele emithini. Khamente yakwethu zingekho izigebengu zithule. Kodwa uYesu unyana kaThixo uthi bawo baxolele noxa benjalo. Inkosi isikelele ilizwi. Thamsanqelise uYesu Kristu Inkosi yethu. Amen.